بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай хьадж дуьйцуш Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай, тахана 210-й хьадис хьаоьцур ду вай. Вай селхана ихьрамах лаьцна дийцар, духар муха хила деза боьрша сага а, зудчунна. Тахана цунах лаьцна иштта жимма хьадис ду, хӀинца духар дуьйцуш ду вай. Ӏабдулла ибн Ӏаббасигара дийцина хьадис ду хӀара: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات. И Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа, шаьш хьаж дечу хенахьа, хезира шена цо хьехамехь олуш аьлла Ӏарафатехь: من لم يجد إزارا فليلبس السراويل аьлла. И Делан Элчано кху ме окху хьадискахьа, шайна гӀодаюкъе дерг кӀади кара ца дахьа, хеч юхар хӀумма а дац шуна, элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ومن لم يجد نعلين فليلبس خفين, элира боху. ТӀаккха, амма шена сандаликаш, тапочкаш, тударкаш кара ца яхьа, маьхьсеш юхар мегар ду шуна, элира боху Делан Элчано. Яра Делан Элчано ша хьаж дечу хенахь дийцина хьадис ду. Вай хьалха дийцина долу хьадис, иза мелла хьалхо дийцина хьадис ду, Ибн Ӏумари хьадис вай селхана дийцинарг. ТӀаккха цигахь муха дара, цо шаьш шайн тударкаш юха кара ца яхьа, маьхьсеш ятӀа а, маьхьсеш тӀе юха, элира цо, маьхьсешах тударкаш е. А кхузахьа и царах тударкаш е ца аьлла цо. И цунах Ӏелимаш нахана юкъахь бакъ къовсам бу цу тӀехьа, и муха дан деза, хӀун дан деза аьлла. И ятӀа еза всё-таки или ца еза аьлла. И маьхьсеш. ТӀаккха яра хьадис тӀаьхьа дуьрсина хьадис ду боху, то есть яра последний хьадис ду боху, именно хьаджангахь хилла хьадис ду боху. И цхьаболчара начале иштта хилла, ятӀа еш. Цул тӀаьхьа уже нехан хьал дика доций хууш, нехан хьал цу хенахьа чӀогӀа тиша хилла боху, финансовое положение чӀогӀа тиша хилла. И тӀаккха как облегчение ду боху шолгӀа долу хьадис. То есть как бы ятӀа ца еш, ятӀа ца йича мегар йолуш аьлла, иза аьлла цхьаболчара. Но муха дича, кху и мазхаба, ШафиӀи, Малики, Абу Хьанифа мазхаба, иза ятӀа еза аьлла цу тӀехь ду. Делан Элчано кхин, то есть цара хӀун боху, яра Ӏам ду боху цара, яра общий хьадис ду, дехьа дага, как бы иза билгалдоккхуш, муха юха еза, масалан, и маьхьсеш муха юха еза аьлла билгалдина боху вукху хьадисо. И цунаха цу тӀехь бу уьш дукхахберш, амма имам Ахьмади мазхаба иза ятӀа ца еза аьлла ду. Имам Ахьмадца яра хьадисо вуьш важа хьадис дӀакъевлла аьлла хьукм дина. ТӀаккха вайна окху хьадискахь билгалдолу Ӏарафатехь хьехам бар суннат хилар. Ӏарафатехьа имамо я хьалхаваьлла саго, я, масалан, шен мажмуӀат хилахь, шен тоба хилахь, масалан, шен пачхьалкхе деана, царна хьехам бар. Ӏарафатехьа хьаджах лаьцна, тобах лаьцна, доӀа дарх лаьцна, то есть именно оцу дийнахь догӀуш долу хӀуманца, цунах лаьцна хьехам бара суннат ду, Делан Элчано деш хилла иза. Делан Элчано деш хилла иза суннат ду, и тӀаккха иза дича дика ду. Цул тӀаьхьа вайна окху хьадискахь билгал ма-даллари, цунна тударгаш цунна карош ца хилахьа, цо маьхьсеш тӀе юху. Амма изар цунна карош ца хилахь, изар гӀодаюкъе йоьркуш ду-кх, гӀодаюкъе йоьркуш кӀади цунна карош ца хилахьа, цо хеч юха а мегаш ду цунна, Дала вайха бина къинхетам бу яра, вай, масала, хьоле хьаьжжина, вайга ца далаш дерг вайга Дала тӀедуьллуш дац. Мел чӀогӀа хӀуъа а хилча вай дин чохьа, вайга Дала ца далаш дерг тӀедуьллуш дац, цундела цхьаболу нах къе хуьлу, даже хӀинца а, масала, Африкехь, кхечанахь къе нах дуккха а бу, и тӀаккха хӀинца а нахана оьшуш йиш йолуш хьадис ду яра. ХӀинца а даже нахана пайда эца йиш йолуш хӀума ду, ма дукхачу хьолахьа наха уже паргӀатонехь бу. Амма яра оьшур долуш нах хӀинца а хир бу, цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу хьокъехьа хьахдина, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.